aniu tingkauh nzuanna tat bammei tuang chang hei siumei tuang ram mak ge, mpeyna kakunghmei nai e. Kummei tiki aniu mi kiu tat tang khou tw thu, guloumeipu ta aniu nduang lana aniu tat gutmei ganv khou, mi tuang tingkauh kiu tang puni e. Tingkauh tat tang nimei mpeyna kung e kum bam sini, mi tei tat tang khou tw thu, Ravguangc rui aniu ta nduanglou pw khou rui, Ravguangc khou aniu nganglou pw khou rui, aniu tat tang puni e twmei hei sa kai kaikhunc rui na, lu hei swan nchamlou nimei tuang the. Tangna bammei guay khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kan diu. Siumei sang luan rammei, tingkauh zuan pui sang luan hei, sang luan khou sau ram pei na nai e. Siumei sang luan rammei, tigumei tu ta tuangna, tingmik tui ata tinei laalou. Amen. Siumei sang luan rammei. Amen. Siumei sang luan rammei. Tigumei pu ta nduangna, sang luan sang tigalou, puat rimei guay ti thalou e. Siumei sang luan hamhmei, ryanra tiang sanmei nai e, thei nuh pui bam peyna ariu e. Jisu gaklou bammei, niw ta sw ta guak mak khang, sang simei guay kasiam silou e. Aphay ta sw sini, apum ryanra lak sini, alung kadanmei padik sini. Baihmei tingmik na the, hymdaihmei kai tang phu khou, tingsaeng swzang na ta bam ni the. Amen. Siumei sang luan rammei. Amen. Siumei sang luan rammei. Tigumei pu ta nduangna, sang luan sang tigalou, puat rimei guay ti thalou e. Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou rui na kaluaina thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei, panty rarih gaymei tiilou dana mi tuang online ministry khou nang rui bam bammei tuang bam khou tei sei aniu mata khatna sini Ravguangc tuang lan king dan cham khang kaganv gaymei laa towmei khang ta thuanc ku e. Thowkumhmei tuang kandih khou thu asei hei duidaihmei rui, bangla zaymei rui, tingpuan zing rui, ntaw kakum kaganv ramhmei kummei tiki kandih ganv ram si kiu, mpeyna kha ryanra lana sei hei mikdui key rui na bammei mpeyna nai e. Nang ai sei mi tuang ministry khou, online khou ntaw ntaw nang zauc towna bammei meic guayna ta thu Ravguangc rui na sei saenggaklou kalouna panty kathanc, tingmik kathanc tiilou damei khang ta Ravguangc ta thuanc ku e. Zauclou bammei guay khou ni Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam buna laa towmei sw kandiu na kum salou ni e. Kumna sei tuang tingmik khou ai meic guayna khou raclou nimei tuang lat bam hei, kungmei tei nang takumhna laa tow ne, aniu laa ni ke kung tiki ta laa tow ni, twmei tei takumhna laa tow ni cho twmei tuang lam khou aniu mata kha kathay ncham khou, mi tuang kungmei kiu laatow kamei thow tuang panty khou rui how cho tw tiki Elisa tuang panty khou. Kung de tiki kamei hei mi tei laatow maksan karam la tagu lana kamei tatmei ganv khou, kakhang lanina bammei kungmei tei kamei laatow kan e twmei hei aniu meic guayna mata khat kathay nchamlou kho tw tuang e. Aniu khang ai rui meic guayna khang pa nchamlou nimei Kaneimei Guangc 2 tuang verse 10 tei ai kumna palou ni e meic guayna khang. Tikungmei tuang nang thu nei e cho? Kummei tiki ata laa tat kanmei ta nang how e thei, nang hei tei laatow puni, laatow puni the. Tiki hei tei how mak ge thei, nang hei tei laatow ni tu hamh e, twna Elija rui daw the. Mi hei tabui cho twmei tuang ganv khou, mi tuang context hei, Elija ti hei tingkauh thangc mpuan sa rui laa tat puni the twmei hei meic guayna chu the, thay the, Ravguangc rui kati hei dinc kasuaklou the. Kummei ganv khou Elisa rui Elija khou samei, Elisa rui kungmei neimei ki tabui tuang cho twmei aniu guay how puni. 2 King chapter 2 verse 10 tuang B khou zauc e thei, nang bam linmei khou loudu nimei nang tuang ngamv tei kadam kanei, double portion twna sa e, kadam kanei akhou tiilou tho twna sa e. Mi hei Elisa rui na Elija khou neimei ganv khou Elija rui kumna daw kan bo, nang neimei mpeyna kung e, kung si e. Tiki nang mi tei laatow ni e tw e tho. Nang ata tingkauh thangc mpuan sa rui na laatat maksan, laatatmei ta how e thei, nang mi tei laatow puni. Tiki nang mi tei ata laatatmei tei nang how mak ge the thu, laatow ngammei tu ram mak ge twna. Kummei tei thu Elisa tuang lungning khou tabui bui rui katuang panty khou khamnammei katuakmei nai bam sini, Elija ta tingkauh thangc laatatmei ta kamei how ni de twna katun tanna tagutmei ganv khou Elisa khang kachangc changna kadam kanei, double blessing, double portion kamei laatow kamei how e ti tuang e. Kummei zaeng khou sei aniu guay tuang panty khou ne, Elisa na ram e, kung hak bam nuh e, dai hak bam nuh e, tan hak bam nuh e. Tiki nang ni lanimei khat thu aniu maansei swmei zaeng khou nai e ti tuang e. Ningting bam puni, pumtan bam puni, sandui salan bam puni, khiukhing bam puni, rarih bam puni. Nang khang kung, nang ningmei khou tu kung hak de, tiki nang mi tei laatow ni ti thu, Elisa tuang panty khou rui asei aniu para la khang nai e ti tuang e. Asei aniu IAS nthamei hei chiumei ram e. Example sa tuang e. Mpeyna kung thei IAS thana pass sw patnimei ne. Tiki nang mi tei laatow ni thu condition nai e ti tuang e. Elija rui Elisa khang condition tii kamei hei, nang khang nang lanimei nang kungmei nei bammei kiu, nang khang saruk kanei pumtan kiu, ramei thei nang suaihiam kiu kadam kanei ka nang laatow ni thu, mi hei kum mu de. Condition tiilou kum de aniu how e. If you see me, nang ata tingkauh thangc laa tat kamei tei nang how e thei, nang khang mi tuang double blessing kiu, kadam kanei kiu nang laatow puni the tw tina, Elisa tuang panty khou azuh kamei rui tagu kamei tei aniu tang gu kamei tei how e ti tuang e. Mi tuang context hei aniu pakai thei 2 King chapter 2 verse 1 to following pakai thei mpeyna sei tuang pari guay mi tuang khou verse by verse kumna aniu meic guayna pakai tei how puni. Mi hei Elisa le Elija rui na Gilgal khou rui thau lana, ta thau lana kanei Jordan tuang duipangc, Jordan tuang duipangc kaanv pat kamei nganv tuang lungc khou mi tuang pari hei nai puni. Kumna tau thu Elisa rui na Elija khou, nang bam lin bam nimei khang kadam kanei kiu tiilou o twmei tei laatow khang Elisa hei machunna kamei tammei kung de ti kamei tam ma ta gut the. Kummei ganv khou kakhou khamnammei katuakmei azuh ariu kum ka tabui cho tw tiki, kanei rui kumna takumei ganv khou kaidai ta kaanv pat pi sik, Elija rui na Elisa ti hei sa kamei kabam padeih nai puni. Aniu kandihmei nang ai ti thu aniu discourage sw lana taanv o. Nang ta tingkauh lat ta kamei ni how bam zi e. Nang adan duang ta zi ti thu ai twn bam du kani the twna kalangna taanv nuhmei tuang. Tiki Elisa tuang panty kamei tei kumzan mak tuang. Kamei tamlou kamei kung de ti kamei laatow ni bam ta ai laatow ni de twna kamei hei tabui bui bam sini kamei tagutmei ganv khou laatow kamei kum. Aniu Christian tuang panty khou ne, asei aniu tingkauh nzuan namei tuang chang hei chiumei ram e ti tuang e. Chiumei changluan ram e. Mpeyna kung e. Mi tuang tingkauh hei nang gu tow ni ti thu condition nai e ti tuang e. Elija rui na Elisa khou, if nang ata tingkauh tamei ta how e ti thu, twmei kumna, aniu khou ni tingkauh gu ni ti thu, tabui tuang condition cho tw tiki do and don't. Ravguangc tuang latryan latdanv guay tei aniu piumei ramhmei thei, mi tuang condition khou ramhmei thei, tingkauh tamei tuang changluan hei mpeyna kungmei tuang changluan. Aniu tingkauh ta laatow khang kung de. Tiki mi tuang condition khou aniu follow sw thei nang ai ni aniu laatow puni e ti tuang e. Elisa tuang panty khou Jordan tuang duipangc kan pat mak khou kati hei tabui tuang discouragement guang kam bo. Kanei hei Gilgal khou ta thau the, Elisa le Elija hei. Tau hei Gilgal khou ta bammei tuang mi tuang kaidai lungc khou tei tatna tatna Elija rui kum sa kan e. Gilgal hei tabui tuang bam cho? Israelmei nunc guay rui na first Passover ngai ngai kamei tuang bam e ti tuang e. Neihlana kaniw guay ti hei kan patloumei, Ravguangc tuang syang, Ravguangc tuang lungpuam khou rui kaniw guay ti hei laaduaklou the twna Passover tuang ngai ngai rey liang kamei bammei Gilgal khou the. Mi bam khou tei guang tangpui ganv khou Elija rui na Elisa khou sa e, ai Bethel thangc tat ni e. Bethel thangc ata Ravguangc rui tat ro twna sa, ai tat ni de. Nang mi twn hei bam o twna sa, Elisa ta Gilgal khou bam du thona. Khoutei Elisa rui na, gay the kum thu ai bam du kin the twna kamei daw bammei. Kalam thu kamei rui tamclou kamei Elija ta tingkauh thangc lat tatmei ta how mak sa twmei tuang lungning tamhmei tei kamei maan mak tuang. Kamei rui na verse 2 tuang v khou zauc e thei, ai nang ta mpatlou lak ge twna sa e. Tabui bui si ai nang ta mpatlou ni tu ram mak ge. Elisa rui na Elija thei tei tagut the. Tau thu kanei kumna tagut the, tagut taguang tamei ganv khou kanei Bethel tangc the twna sa e. Bethel hei tabui tuang bam cho? Jakob rui na kamang man kamei tuang bam e. Kapu Isaac rui na Bethuel kai thangc tat lana, Laban na aluhpui ta kanow khang, laa khang ndiuloumei tuang chang kam khou, chang da khou Jakob rui na zipna bammei ganv baanchara ta, baanchara nunc guay rui kai laa khou kai kai kukuna howmei mang ban kamei tuang bam tei the Bethel twna samei hei. Mi tuang bam khou tei kamei guang tangc rap twmei kanei guang tangmei ganv khou Elisa ta Elija rui sa tei the, nang mi twn hei bam thu de. Nang mi twn hei bam du tho. Ai Jerikho thangc tat lana, Ravguangc rui ata Jerikho thangc tat ro twna sa e. Sa tei the. Kummei tiki, mi khou tei ni, Elisa rui kum sa daw bo. Ai nang ta mpatlou lak ge tw than san the. Ai nang ta mpatlou ni tu ramei, tabui bui bam sini, ai nang thei lat ta kani de. Saliang kanei kan the, Gilgal khou khat, Bethel khou khat. Tau kathumhmei khou kanei tangang da the, mi tei luaina tangang damei ganv khou Jerikho tangc the twna sa e. Jerikho hei tabui tuang bam cho? Mi hei ni past victory. Israelmei nunc guay rui rih ngam rey kam, rih ngam kamei tuang bam khat the ti tuang e. Mi bam khou tei amuh ganv chanei rui, lauziu si chei chanei si lana, latding khuk hu khou tei, zaeng chanei, tat nkuay liang chanei lana mi tuang lauziu si tei, lauziu si tuang chei ti muanpui ganv khou Jerikho rangc guay tei pang kei kamei tuang, tat kamei tuang rih ngammei tuang bam khat the ti tuang e. Mi niw last khou ai sa tow dat puni, aniu khou spiritualize sw lana. Joshua 6 khou how puni mi tei. Mi bam khou tei ngang tangc datmei ganv khou ni, Elija rui Elisa ta nang twn hei bam thu de. Ai Jordan pang thangc pat ni e. Jerikho ngang tangmei ganv khou, Elisa tei rui, as, nang ata taw rui saliang kathumhmei khang the. Gay the nang kiu ata nduang zi the. Kamei kalung puam mak ge, kalang mak ge, kalungning tangkhin mak ge, discourage sw mak ge. Kalam thu kamei kungmei kala daw tamclou kamei tei kamei guang tang khang ta bammei tuang chang kam de kamei amuh mak ge na. Ryanrapu, neihlapu, amanpu, kata tabui tabui tuang sw bam sini kamei hei tat tang khang ta bu ni de tei. Ta bammei tuang chang kam timei thu, Jerikho khou nang bam du thu de. Ai nang ta mpat ngam mak ge, Elisa rui sa ta the. Tau thu padeihmei khou, Jerikho khou rui tau hei tu kanei Jordan tuang duithuak dang tei kei tang the. Jordan duithuak zaeng hei Elisa rui Elija tei hei nzuanna kanei kumna ta kei cham the. Jordan duithuak kan pat mak khou nganvna, duithuak pang khou nganvna, Elija rui Elisa ta, nang mi tuang duithuak pang khou bam o de. Ai duithuak pang thangc pat tho twna, Ravguangc rui ata duithuak pang thangc pat ro twna sa ai na pat ni de. Saliang padeihmei nganvna Elisa tei kalung tangkhin mak ge. Khoutei ni kamei kum sa dat bo, nang ta ai mpatlou lak ge. Saliang padeih, Elisa tuang panty khou kumna asei aniu tuang Christian mei maansei nunc guay ni tingkauh nzuanna ta bammei tuang changluan, aniu tingkauh ta tamna ta bammei tuang changluan khou hei Elija rui ni Elisa ta sa kamei kum, aniu khou hindrances, barrier ni problem, mi guay hei guang bi ganv khou aniu thu lungning tangkhin lana, aniu tamhmei tei tatak mak bam nuh e ti tuang e. Asei Elisa khou rui aniu para gaymei lam khou tun tanmei nang tamclou kamei khou tei, kung ni, chiu ni, tabui bui tuang condition bam sini ai mi tei ai tamhmei tei kungmei tei nang laatow ni e tw thu, Elisa tuang panty khou para gaymei aniu laatow e tw tuang e. Kummei zaeng khou sei thu kanei taw hei, Jordan ti thuak ti tang the. Kummei ganv khou, kata Ravguangc rui laathau nimei ganv, ana ti thena. Mi tuang Jordan pang thang pat nimei ganv khou tei, Elija rui katuang phurit sangmei tei laa pat lana, mi tuang phurit tei rui kasian lana, Jordan tuang dui ba khou dap kei the twna sa e. Dap keimei ganv khou dui tei kalang kanei khang khaklang pat lana, mi khou tei Elija le Elisa hei dui pang khang kan pat the twna sa e. Kummei ganv khou Elija ti hei mpuan sa rui takuan, mei tuang takuan rui guang la kati hei mpuan sa rui phungc thau kan the twna sa e. Kummei ganv khou Elisa tei, o, ntaw thu Elija tei tingkauh thangc puan sa rui laa tat kan the. Khoutei kamei mata kha kalung ryanra e, ping e, tabui thangc tat kan rui, tabui tuang sw puni rui. Tiki kamei ningtow the, kanei tuang latryan tei. Ntaw thu akhang, kadam kanei, suaihiam tuang dam kanei ka laatow puni the ni twmei kalungning khou ning pat lana, bam bammei ganv khou, Elija tuang phurit sangmei kaladau kanei kan pat khou, Jordan dui khou dap tina, khaklang patmei tuang thulalou bammei tei, Elisa rui laa dat lana mi tei, kamei rui na, Jordan dui thuak khou tei bai kei dat tiki mi tuang dui thuak tei ntam pat dana kamei khou tei kan pat the twna sa e. Mi hei Elisa tuang first miracle the, Elija ta kanei ntamlou kanmei tang khou. Kumna sei kabangc khou zauc kei e thei, aniu tuang maansei tuang panty khou ne, asei hei Elisa tuang panty khou, aniu spiritualize swmei ganv khou, Gilgal khou na tangmei tuang Christian nai e ti tuang e. Gilgal hei tabui cho tiki la sa kamei kum, aniu Passover surei liang kanmei. Nang ta kan, nang ta Christian ti swlou the, aniu ti hei. Nang aniu sei guloumei laatow the. Twna mi khou tei rui kalai dat mana Gilgal khou na bam bammei Christian nai e ti tuang e. Elisa tei, Elija tatmei phauh tat mana kamei Gilgal khou bam du e thei, mi tuang suaihiam tei laatow ni tu ramei. Hei tang khou rui ganv sa rui na, Bethel khou na, ngang khatlou lana, nuh the twna, taanv kamei tuang Christian ni nai e ti tuang e. Bethel le tabui cho, mang man kamei tuang bammei kala dai salou kan e. Aniu ni, aniu tuang mang khou, aniu tuang vision khou na, Ravguangc hei ngam pari rimei pu ding e. Ravguangc khang kumna taanv taanv khang nai ding e. Kumna sw tat khang nai e. Nang tuang vision khou thu how bam tuang, nang tuang dreaming khou thu. Aniu taanv pat mak tuang. Kum zaeng khou ganv sa rui na, aniu Christian tuang panty khou, Bethel khou nganlou kamei tuang Christian ni pey nai e ti tuang e. Elisa Bethel khou nganlou mak e, kamei ta gut pun di e. Ganv sa rui na Jericho khou nganloumei tuang Christian ni nai dat di e. Jericho hei tabui tuang, past victory. Israelmei nunc guay rui na, rih sw lana kaniw, rih ngam kamei tuang bam. Aniu tuang panty kani ai gaymei tuang taanv akhat tatlou kan the. Mi tang khou thu ai taanv ta mak se nuh the. Past victory ta kaniw guay kakhatlou tuang. Kummei tiki Elisa Jericho khou kamei nganlou mak e, kamei ta gut de ti tuang e. Aniu tuang panty khou hei kummei tuang Christian zat hei pey ni nai e. Mi hei thu aniu Elisa khou zaucmei ganv khou, zauc kidamei ganv khou kamei rui na tam gut kamei ti kum, aniu ni tam gut mak san thu, nang khang kadam kanei, suaihiam tuang dam kanei ki laatow ni tu ram mak ge twmei ni guay how e. Elija le Elisa kaniw Jordan nganv ta keimei ganv khou gaanv ringu, amu gaanv ringu hei kanei thei lailuan kei de twna sa e. Kummei tiki baihmei guay thu Jordan tuang pang kan pat ngam mak kaniw guay lou bam du kan de twna sa e, 50 priests. Kummei tiki Elisa, Elija thei kamei kan patmei hei kamei na de ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sei aniu meic guay ni khou salou nimei, mi tuang khamnammei, mi tuang barrier, mi tuang discouragement aniu khou peyna sei aniu Christian tuang panty khou ne, tingkauh nzuanna ta bammei chang khou nang ta ariu bam sini, Elisa kumna khat sini tutmei tuang mana nang twn tan lana, Elija ta tingkauh thangc puan sa rui laku mak san ai tat ni de, mi tei tei how pu khou rui na, atang double blessing, double portion rammei tei kadam kanei laatow khang de na kamei tagutmei ganv khou kamei laatow kamei how e. Elisa rui kadam kanei samei mi aniu miracle khang na tat rammei, ram ni baihbaihmei tuang taanv khang, kapumtan, maansei katuang famous khang, Elija khang suang double ta sa tu rammei. Kummei tei kamei sam ta Ravguangc tuang guangcdic khou nang taanc chuyna taanclou kan the, Elija rui. Ti hei tei khang suang ai mbuna taanc na ngam khang, akhou pumtan, double pumtan ai la ni e twna kamei nei kan tuang e twna how e. Mpeyna tiilou kan the Ravguangc rui spiritual zat thangc ne. Kummei tiki aniu howmei lungc khou zaumei ganv khou tabui cho tw thei, Elija rui na miracle hei chanei na taanc kan e twna sa e. Double portion, double blessing, kadam kanei kiu aniu howmei lungc khou zaumei ganv khou. Tiki Elisa rui thu kachangc changna kamei hei double miracle ruhna padeih taanc kamei ti how e. Elija rui chanei taanc kan e, Elisa rui na kamei nei kang kum double mphang kamei tei aniu guay how e ti tuang e. Kalak sa kamei reyliangmei Jordan tuang duiba khou kamei han dat khang, Elija tuang phu rui dap tina, duiba kanei bak ntam patna kamei kaanv pat dat kamei tei reyliangmei the. Mi tei kaneimei Second King chapter 2 verse 14 khou taw same passage ta pa kei di how puni. Hei tang khou rui kanei kamei kaneimei tuang miracle hei Jericho khou dui si tina, tupuan na, napuanmei, supuan napuanmei laa tu mak khe dui si timei thu. Kum timei zaeng khou Elisa rui mi khou tei kalumlou tina, dui ta tei tigay de kamei tuang miracle kanei talou kan e. Hei tang khou rui na, alau latpiu makmei, meic simei kanei rui na Elisa ta piki pou, piki pou twna kaw bam tina kamei rui sianglou twna chagam pui kanei palana alau ganv rikdeina kanei ti hei nsiat luai kamei tei third miracle aniu guay how e ti tuang e. Hei na ramei hei tang khou feeding ditch taw hei padeih tuang miracle khou rui na, Moabmei le Israelmei rih sw bammei ganv khou, Israelmei tei hei rih tii ngamlou khang Elisa rui na Moabmei guay tuang lungning, tuang khang tei miracle khat talou kamei nai e. Israelmei nunc guay tei nang diu tuang lay nrauh guay tei dui zu padik tho. Kumna Israelmei tuang duithuak guay tei zei tiguatlou pun the. Dui guay zulou the Israelmei guay rui. Kumna duithuak guay tei zei tiguatloumei ganv khou Moabmei guay rui guang, o, Israelmei nunc guay hei kaniw nchamv khat khat ta adaw adi na thei ngam la pui za tei tike. Ntaw thu aniu kaniw tuang Israel kandih lay di khou twna gutmei ganv khou Israelmei nunc guay rui Moabmei nunc guay ta tei swluai ngam kan e twna sa e. Elisa tuang miracle hei hei padeihmei e ti tuang e. Panguhmei khou rui na, meipui tuang olive thau han kalau na naina bammei tei mpeyna katina multiply swlana kakhang kasiamhlou dat kamei nai e. Second King chapter 4 verse 1 to 7 khou zauc kei di how puni. Aniu kaganv lasang mak khang meic gayna kathaylou bam pu tho. Second King chapter 4 verse 1 to 7. Hei tang khou rui na, Suniammeipui, kana makmeipui, kana pingna bammeipui ti hei verse 14 le 17 khou pa kei the. Nang na puan dat pun thi, mi ganv khou nang na nai puni e twlou twna kachang changna na nai kamei ti how e. Chaneimei tuang miracle rui na kum dat bo, mi Suniammeipui na puan paloumei taw the daic thau lana bammei ganv khou neih khat rui kamei anawna bammei ganv khou, verses 32 khou rui 37 phau pa kei di how puni. Kamei hei thei de than the twna sa e. Kum tina Elisa rui guang lana kata tei tiring thaulou dat kamei. Chaneimei tuang miracle. Tachatmei tuang miracle rui kum bo, Gilgal khou hei nap nkaw ndapna nap tu khang mak bammei ganv khou, nwm thangc rui na meic nunc guay rui na thingnui panuh lou guangna tumei ganv khou tunuh makmei poisonous sw bammei ti hei kamei rui na neutralize, aniu tunuhmei tuang puat khang kasiamhlou dat tina tu dat kamei tei eighth miracle how e ti tuang e. Verses 38 to 41 zauc kei di how puni. Hei tang khou rui chakiumei khou rui na multiplying loaves, Baal Shalisa twmei tuang bam khou ganv khat pu hei loaf ntian dum chuina nai bam khou nei twna sa e. Tiki maansei thu ganv phay khat tuang mi khang ti hei tii tu nuh khang Elisa rui na kalumlou tina ganv phay khat ke tu padik lana tu liam dat kamei tei nine miracle, miracle chakiumei khou how e ti tuang e. Hei tang khou miracle ruhmei rui na Naaman tuang leprosy mphanhmei tigaylou kamei. Second King chapter 5 verse 1 to 19 khou pa kei di aniu how puni. Kumlana 11 miracle rui kum bo tu e thei, Gehazi ta sianglou twna kamei mphan dat kamei. Kalam thu Elisa rui na Naaman ti hei katuang leprosy mphanhmei guay tei tigaylouna nsana kha tigaylou twna kaman la makna, Gehazi rui na nthau kei datna pak kei lana Naaman khou tei kaman la timei zaeng khou rui Elisa rui nang tu zaeng khou kaman la bam tuang cho, Naaman tuang mphanhmei guay tei nang khou panty nai san guanglou dat kandiu thu doi tu tina, Gehazi khou Naaman tuang mphanhmei kaguay tei gulou dat kamei how e. Hei tei rui na 11 miracle the. 12 khou rui ta kum cho tu thei, Syriamei nunc rui na Israelmei nunc ta rih sw khang guangmei nunc ta tei kaniwmei khou, kaniwmei tiihow mak khang Elisa rui na miracle khat talou kan e ti tuang e. Kaniwmei tiizinglou kan tuang. Second King chapter 6 verse 8 to 23 khou pa kei di how puni. Kumna ruh kathumhmei tuang miracle kum cho tu thei, Elisa tuang bangcpu khat hei Syriamei nunc guay rui na kaniw ta rih sw guangmei ganv khou, Syriamei tuang sipai thu hei zu bam, aniu tuang sipai thu mak, aniu thei puni the twna kalungning khou pingna bam timei ganv khou, Elisa rui na mi tuang Syriamei army guay khang suang aniu tuang maansei aniu tuang gay de twna mei takuan hei ching ching Elisa tuang bangcpu khou tei tiihowlou kamei 13 miracle how e nai e ti tuang e. Verses 15 to 16 khou pa kei di how puni. Hei tang khou rui na padeih, ruhna padeihmei nkhamhmei tuang miracle rui kum bo, chapter 6 verse 24 to chapter 7 verse 20 khou pa kei the. Samaria khou nkaw ndamei pat lana, tuzang khang mak lana Samaria kandih khou hei nkaw ndamei tuzang khang makna bammei ganv khou mpeyna kakungc lana ramhmei puat di kungcna bam tuang. Aniu kabangc kapa kai tei how puni, kana khat ta ganv khat rui na sei, ana ta tu di khou, nthuang kani nang na ta tu di khou, kaniw na ta nganvna tu thaumei tuang ganv nai kamei how puni. Kummei ganv khou tei, Elisa rui na predict swlou kamei katuang miracle kiu. Dandi pak akhat khou, gehu gaymei kilogram 3, Samaria tuang rangc khou tei, nthuan thu nangniw khang nai pun thi de. Tiki thu kabangc pu lwmsimeipu khou, tiki rihpipu tei thu, lwmsi tina kakhou sa kan e. Nang thumei tei tu tow tu mei, nang thumei tei tu tow mak thei kani de. Kachang chana nthuan thau ganv thauna Samaria tuang rangc khou kai tiki. Gehu buay gaymei khou, kilogram 3 khou, dandi pak akhatna tina, laatow dat kan e mei tei katuang rihpipu tei tu tow mak thei kan e twna how e. Kummei zaeng khou rui sei, aniu tingkauh nzuanmei tuang chang hei ne, kung e, Elisa rui na kung simei kamei nei kan e. Tiki Elisa rui kungmei tei laatow kan de. Aniu hei ne tingkauh nzuanna bammei tuang chang hei nang kungmei tei laatow khou tu tha taw, Elisa tuang panty khou rui. Gilgal khou kamei nthak mak ge, Bethel khou kamei nthak mak ge, Jericho khou kamei nthak mak ge. Kumna Jordan tuang duithau pang nganvna kamei tat pat lana, Elija rui na tat kan sini, kaphaan linmei khang kadam kanei laatow ne twna karamhmei kiu. Ntawmei tuang miracle. Elija rui na seven miracle taanc kan e, Elisa rui na miracle 14, double kamei talou kamei tei aniu how e tuang e. Mi tuang miracle khou na ramei Elisa khou double tiilou kamei. Baih baihmei tuang spiritual Ravguangc tuang laupuk khou, Ravguangc tuang taanv taanv khou kamei mpeyna phang kan de. Mei tiki just are example se miracle tei. Elija rui na chanei taanc e, Elisa rui 14 taanc e twmei tei lialou tuang de. Kumna zaeng khou rui sei, aniu guay tuang panty khou ne, Gilgal khou khanmei tei sw mak khang, Bethel khou khanmei Christian sw mak khang, Jericho khou khanmei Christian sw mak khang, Jordan tuang duipangc khat thana ding mak khang, Jordan tuang duipangc tei aniu kaanv pat mak sang, nang kukmei tei laatow ngam mak ge. Nang tuang Christian tuang panty khou bam nuh e, nang tuang secular tuang khou bam nuh e, nang tuang life, nang tuang panty khou aim and object tammei azuh nai bam mak tei guang tang khou tu e thu, Elisa kum tut makna, Elija rui na saliang padeih, mi twn hei bam tho, mi twn hei bam tho, mi twn hei bam tho, tuku sini kamei kalungning tang khinmei tuang mana ai tabui bui sini ai taguanna laatow ni de twmei kum aniu ni tagu khang nai e ti tuang e. Kumna mi tei laatow ni thu aniu khou condition khat nai e, if Elisa rui na Elija tingkauh tatmei how mak sang, nang mi tei howmei thei, tiilou tu ramei how e thei thu, nang khang tiilou puni e tw tina, kamei rui na kung sin taguanna kamei howna laatow kamei kum, aniu Christian tuang panty khou ne aniu khou ni if condition nai e ti tuang e. Nang Ravguangc tuang latdanv piu rui bammei thei, Jisu Khrista ta nang ring bam kaipouc theina laalou bammei thei, nang gaymei tuang taanv taanc bammei thei, nang Christian thuihmei khat sw bam khwan ni thei, if condition kiu mi guay hei nang piu bammei ti thu, tingkauh ku khang mpeyna kungmei tuang chang e, kum sinamei tuang tingkauh tei nang guang tang puni e ti tuang e. Kum zaeng khou asei ai meic guay ni khou salou nimei thu, tingkauh ku ni thei, tingkauh kumei hei aniu khamnammei mpeyna nai puni, Elija khou khamnam kamei kum, hei guay ti thei aniu ni rih ngamna aniu tuang twn tan lana, Elisa rui katwn tanna taguanmei kum, aniu tagu khang nai e. Twn tanmei aniu simei khou twn tan khang namei gaymei twn tei twn tan lana, ai karamhmei tammei kung bam sini ai la ni twmei tei ai laatow khang aniu tagu ni ni de twmei hei kumna meic gay ni khou salou nimei tuang the. Tingkauh tatmei tuang chang hei siu tu ramei. Kummei tiki aniu tingkauh ku khou tu e thu, nang khou twn tanmei tut makmei, Gilgal khou khanmei tuang Christian ram makmei, Bethel khou khanmei Christian ram makmei, Jericho khou khanmei Christian ram makmei, Jordan tuang duibak pang khat thangc dingmei ram makmei tiki kaanv patmei tuang Christian swmei ganv khou rui, Elisa rui na kadam kanei double blessing laatow kamei kum, aniu tuang panty khou ni, bumaengc tuang panty khou ni, hapchangc tuang panty khou ni hei tei laatow khang de twmei hei meic guayna khou kariatloumei tuang the. Kum zaeng khou aniu tingkauh ku khang condition nai e. Mi tuang condition khou tei Jisu Khrista tuang latdanv piumei, Jisu Khrista khou bammei, Elisa rui katuang condition tei fulfill swna suaihiam laatow kamei kum, aniu hei ne kungmei azuh tammei aniu lani na bam guay ta laatow khou tu e thu, ningting pumtan sindui silan, tingkauh mi aniu guang tang khou tu e thu, nang mi tuang condition tei follow sw ni de. Gaymei khou Elisa kum twn tan lana aniu suaihiam laatowmei nunc tei sw khou twmei meic guayna khou kariatloumei tuang the. Chuloumei guay khou twn tan lana aniu tammei tei guang tangmei nunc sw kandiu tho twmei hei meic guayna khou kariatloumei tuang the. Thuanc ku the. Amen.